El perro que cuidó a dos ancianos hasta su último suspiro. En un pueblito pequeño, escondido entre caminos de tierra y montes secos, vivían dos ancianos que nunca llegaron a tener hijos. Al principio, soñaron con una familia grande, con niños corriendo por el patio y nietos revolcándose en la tierra. Pero el tiempo pasó y ese sueño se volvió silencio. La casa era de adobe, con techo de teja. Tenían un corral chico con gallinas, unas pocas ovejas y un burro viejo. Era una vida sencilla. Por las noches, un farol de queroseno iluminaba la cocina, con una luz suave, temblorosa, como si también respirara con ellos. Aquellos ancianos habían encontrado en los perros el cariño que la vida les negó, el cariño de tener a sus propios hijos. No tenían familia cerca y el silencio de la casa solo se llenaba con los ladridos y las patitas corriendo por el patio. Habían tenido varios perros antes, buenos perros, compañeros fieles, que murieron uno a uno, con el paso de los años, y cuando envejecieron, pensaron que no volverían a criar a ningún animal. Pero un día hubo una reunión en el pueblo, y el anciano comentó a los vecinos que si alguien encontraba un perrito sin hogar, que lo avisaran. Pasaron unas semanas, hasta que una mañana, uno de ellos llegó con una caja de cartón vieja. Tocó la puerta y salió el anciano. Vecino, buen día. Mire, encontré este cachorrito por el molino. Recordé que ustedes buscaban uno, dijo el hombre con calma. Dentro, temblando y con los ojos apenas abiertos, venía un perrito pequeño, flaco y sucio, con sus ojitos llenos de lágrimas. La anciana lo tomó en brazos, como si siempre hubiera sido suyo, mientras el viejo lo miraba de reojo desde la banca, con una sonrisa apenas dibujada. ¿Cuánto es el favor, vecino?, preguntó el anciano. No se preocupe, cuídelo bien nada más, respondió el hombre, sonriendo. Muchas gracias, dijo el anciano mientras extendía la mano. Se despidieron con un apretón firme y el vecino siguió su camino bajo el sol de la mañana. Míralo nomás, murmuró él. Parece que ya sabe que aquí va a vivir. El perro le lamió el rostro a la anciana y ella soltó una risa bajita, una risa que no hacía en años. Este se queda, dijo ella firme. ¿Y cómo le vamos a llamar?, preguntó él. Algo cortito, que se grite fácil. Pensó unos segundos. Toby, Toby, repitió el viejo. Toby, ven. El perrito, como si entendiera, movió la cola y corrió hacia él. Y así, sin vueltas ni firmas, se convirtió en parte de la familia. Los días siguieron con ritmo sencillo. El amanecer empezaba siempre igual. El canto del gallo, el olor a leña y a café de olla, la neblina baja, pegada a la tierra. El viejo iba al corral y el perrito lo seguía atrás, como una sombra chiquita. Al principio solo miraba, curioso, sin entender mucho lo que pasaba. Corría detrás de las ovejas, las asustaba y las hacía dispersarse, pero el anciano no se enojaba. Tranquilo, ya aprenderás, le decía con paciencia. Pasaron meses y el perrito empezó a entender. Ya no corría sin sentido, se movía a los costados, observando cómo el anciano guiaba al rebaño. ¡Arré a las ovejas!, gritaba el viejo, y el perro ladraba corto, obedeciendo cada vez mejor. La anciana lo observaba desde la cocina, mientras revolvía el maíz. Este perro entiende más que tú cuando eras joven, decía ella entre risas. Ah, no empieces, mujer, respondía él con una sonrisa torcida. Por las tardes se sentaban en la banca de afuera.
Toby se echaba entre los dos, la cabeza sobre las patas, quieto, como si supiera que ese era su lugar. «Míralo», decía ella en voz baja, «ni se mueve. Este perro no se va, ni aunque le ofrezcan carne en el pueblo», contestaba él. La casa no volvió a ser silenciosa. Los tres formaron una rutina que no necesitaba palabras grandes, solo estar juntos. Una tarde, la anciana fue al pozo a sacar agua. Caminaba despacio, con el balde en la mano. De pronto tropezó con una piedra y casi cae. El balde rodó por el suelo y el perro ladró, poniéndose frente a ella, como si la protegiera. Ya, no fue nada, Toby», dijo ella acariciándole la cabeza. «Siempre tan bravo tú». El viejo apareció corriendo, con la respiración agitada. «Vieja, ¿qué pasó?» «Nada, viejo. El perro ya me cuidó», respondió ella con una sonrisa cansada. Él miró al perrito y luego a ella. Este vale más que un hijo. Los vecinos, a diario, veían todo lo que pasaba con el perrito. En el pueblo comentaban entre ellos: «Ese perro no se despega de ellos. Ni los hijos hacen eso, si los tuvieran». Y era cierto. Toby dormía junto a la puerta cada noche. Si alguien se acercaba, ladraba. Si ella iba al pozo, la seguía. Si él iba al corral, también. Era un perro fiel, pero sobre todo, era la compañía, que nunca se fue. Una noche de lluvia suave, el farol parpadeaba. La anciana sirvió café caliente y el viejo se acomodó en la banca. Toby estaba echado entre ellos, mojado, pero tranquilo. «Nunca pensé», dijo él mirando al techo, «que un perro iba a llenar tanto silencio». «Ni yo», respondió ella bajito, «pero Dios manda compañía de formas raras». El perro levantó la cabeza y los miró como si entendiera. Afuera, el viento soplaba suave. Adentro, por primera vez en muchos años, la casa ya no se sentía vacía. Los años pasaron y con ellos el cabello de los viejos se volvió más blanco, sus manos más temblorosas, sus pasos más lentos. Y Toby, aunque ya no era aquel perrito chiquito, seguía a su lado. También había envejecido, pero no perdía esa mirada viva que los había acompañado desde el primer día. El corral ya no tenía tantas ovejas. Muchas las habían vendido. Otras murieron con los inviernos. Las gallinas se contaban con una mano. El burro ya no tenía fuerza para jalar nada. Las rodillas de la anciana dolían y al anciano le costaba levantarse temprano. Una mañana, la anciana trató de salir a regar el pequeño huerto que les quedaba. Se apoyó en la pared, respirando despacio. Toby caminaba detrás de ella. Despacio también. «Viejo», dijo ella desde la puerta, «hoy amanecí cansada». El anciano levantó la vista desde su silla. Tenía los ojos hundidos. «Ya no somos los de antes, mujer», respondió. «Pero aquí estamos». Ella caminó hasta el pozo, pero sus piernas se rindieron antes de llegar. Toby ladró, rodeándola inquieto. El anciano salió apresurado, con paso torpe. «¡Vieja!», gritó. «Tranquilo», respondió ella. «Solo me mareé». Él la ayudó a sentarse en una piedra, y el perro se echó frente a ella, como si vigilara que el suelo no se moviera. «Míralo», dijo ella, tocándole la cabeza. «No me deja ni un segundo sola. Este perro va a morir cuidándonos», murmuró el anciano. Los días se volvieron más lentos. A veces ni siquiera tenían fuerzas para cocinar. Comían lo que podían: pan duro, leche tibia, un poco de maíz cocido. Ya no salían tanto al campo. Pasaban más tiempo sentados, mirando cómo el sol subía y bajaba sin prisa.
El anciano empezó a enfermar. Primero fue un cansancio que no se quitaba. Después vinieron los dolores en el pecho y las noches en vela. La anciana trataba de cuidarlo como podía, pero ella también se estaba apagando. Una tarde fría, cuando el viento soplaba fuerte, él la llamó desde la cama. «Vieja, ven». Ella entró con un trapo en las manos, preocupada. «¿Qué pasa?» «Me duele aquí», dijo señalando el pecho. Ella se sentó a su lado. Toby se subió despacito al borde de la cama y puso el hocico sobre la manta. «No me dejes sola, viejo», susurró ella. «No te voy a dejar», respondió él, aunque su voz sonaba débil. «Y si yo me voy, te queda este perro». Ella bajó la mirada y acarició a Toby. «Sí, este no se va». El perro movió la cola despacio, como si entendiera. Cuando los dolores se hicieron más fuertes, empezaron a vender lo poco que les quedaba. Primero fueron las ovejas, luego el burro, después la tierra más lejana. Con eso compraban remedios y pagaban al curandero del pueblo, que en realidad no podía hacer mucho. «Es solo la edad», decía el curandero encogiéndose de hombros. «Ya no hay remedio para el tiempo». Los vecinos ayudaban como podían. Llevaban pan, caldo, agua. Pero era Toby quien estaba con ellos a cada hora, en cada noche larga, en cada amanecer frío, una noche de lluvia fuerte. La anciana estaba sentada junto a la cama del viejo. El agua golpeaba el techo. «¿Te acuerdas cuando íbamos al río?», dijo él mirando al techo. «Sí», respondió ella. Y Toby se tiraba al agua y no quería salir. «¿Nos hacía reír tanto?», dijo él con una sonrisa débil. Toby levantó la cabeza al escuchar su nombre. Se acercó al anciano y le lamió la mano. El hombre cerró los ojos. «Este perro es como un hijo», susurró él. Ella asintió sin hablar. Afuera, la lluvia seguía cayendo. Con el tiempo, la anciana también comenzó a enfermar. Ya no podía caminar sola, pero el perro siempre estaba junto a ella. Un día, uno de los vecinos les dijo: «Si no fuera por ese perro, ustedes ya estarían perdidos», y no mentía. Los tres, la anciana, el anciano y el perro, se aferraban unos a otros como podían. Los dos humanos ya no podían trabajar, ni cocinar bien, ni caminar lejos. El perro ya no corría como antes, pero seguía allí, firme. La casa se había vuelto silenciosa otra vez, pero no vacía. A veces, cuando todo se quedaba en silencio, solo se oía la respiración pesada de los viejos y el suspiro del perro, a los pies de la cama, como si los tres se estuvieran preparando para algo inevitable. La enfermedad les fue quitando la fuerza. Ya no se levantaban temprano, ya no preparaban café, ya ni abrían la puerta del corral, porque ya no quedaban animales, solo ellos y Toby. El invierno llegó duro ese año. Las noches eran largas, frías, silenciosas. Una madrugada, el anciano abrió los ojos con dificultad. La anciana ya estaba despierta, como si lo hubiera sentido. «Vieja», susurró él. «Aquí estoy», respondió ella, tomando su mano helada. «¿Sabes? No me da miedo morirme. Me da miedo dejarte sola». Ella apretó fuerte su mano. «Tonto. Si yo no me quedo sola. Tengo a este perro aquí», dijo acariciando a Toby. El perrito levantó la cabeza y los miró. El anciano sonrió, cansado. «Sí, este no te va a soltar». La anciana le acomodó la cobija y se quedó en silencio. Afuera, el viento golpeaba las tejas. Esa misma mañana, cuando el sol apenas asomó, el anciano dejó de respirar. La anciana lo miró un momento, sin poder creerlo. Luego le tomó la mano
y apoyó su frente en la de él. No tenía fuerzas para gritar, solo para llorar en silencio. Sus lágrimas caían despacio, mientras su cuerpo temblaba, de tristeza y cansancio. A su lado, Toby empezó a aullar bajito, con un gemido que partía el alma. Se echó junto a la cama, sin moverse, con las orejas caídas y los ojos húmedos, como si entendiera que algo había cambiado para siempre. La anciana acarició su cabeza, con la poca fuerza que le quedaba. «Ya se fue, Toby», susurró entre sollozos. «Ya se fue». El perro aullaba. «Shh», dijo ella con la voz quebrada. «Ya descansó, mi viejo». El perro salió afuera y aulló tan fuerte que parecía querer que todo el pueblo se enterara. Luego regresó a la cama y no quiso moverse del lado del anciano fallecido hasta que llegaron los vecinos. Tuvieron que apartarlo con cuidado para poder preparar el velorio. Él gruñía, no por rabia, sino por dolor. Los vecinos cavaron una tumba sencilla, en el cementerio, bajo un mezquite grande. Lo enterraron envuelto en una manta gruesa, como él había pedido alguna vez. La anciana fue en silencio, agarrada del brazo de un vecino. Toby iba adelante, con la cola baja, como si guiara la procesión. «Parece gente ese perro», dijo uno de los hombres. «Más que gente», respondió otro. Toby no se movió de la tumba, cuando todos se fueron. Intentaron llevarlo, pero él no quería. A quienes intentaban hacerlo a la fuerza, les gruñía con firmeza. La anciana regresó a casa sola, pero no estaba del todo sola. En su corazón, sabía que el perro no la abandonaría, que cada noche volvería a casa, para dormir donde siempre. Los días siguientes fueron grises. La anciana ya no tenía fuerzas para cocinar, ni para caminar hasta el pozo. A veces se quedaba horas mirando el corredor vacío, donde antes se sentaban los tres al atardecer. Toby dormía pegado a sus pies, vigilando. Comía poco, como si sintiera que ya no debía irse muy lejos. Una noche, mientras la lluvia golpeaba el techo, ella habló en voz baja. «Viejo, no te preocupes. No me siento sola. Él está aquí». El perro levantó la cabeza al escuchar su voz. Se acercó y apoyó el hocico sobre su falda. Ella sonrió, con lágrimas en los ojos. Una mañana fría, los vecinos notaron que la anciana no salía como de costumbre. Nadie abrió la puerta, ni se escuchó el ruido del balde en el pozo. Por curiosidad, uno de ellos se acercó a la casa. Golpeó varias veces la puerta. Como nadie respondió, empujó la vieja madera y entró. La encontró sentada en la cama, con las manos sobre el pecho y una expresión tranquila, como si hubiera estado esperándolo. Toby estaba echado junto a ella. No aulló, ni ladró. Solo tenía los ojos húmedos, como si también llorara, en silencio. «Se fue en paz», dijo una vecina. No aguantó mucho, sin él. La enterraron al lado de su marido, bajo el mismo mezquite. No hubo discursos, ni música. Solo la tierra cayendo suave, sobre la madera, y el ladrido apagado de Toby. Desde ese día, el perro no se movió más del lugar. Dormía sobre la tierra fresca, sin dejar que nadie se acercara mucho. Los vecinos le llevaban pan, agua, alguna manta, pero él nunca volvió a la casa. Era como si su hogar estuviera ahí, con ellos, debajo de ese árbol viejo. Por las noches frías, se escuchaba su aullido suave, casi un lamento. Algunos decían que parecía un humano llorando. «No se quiere ir», murmuraban en el pueblo. «Está cuidando», respondían otros. Pasaron las semanas, y desde el día del entierro, Toby nunca volvió a la casa. Se quedó en el cementerio, echado
junto a las tumbas de sus dueños. Los vecinos lo veían ahí, bajo el mezquite, día y noche. A veces le llevaban pan o un poco de comida, pero él apenas olfateaba y no comía. Así, día tras día, fue muriendo lentamente. Su cuerpo se volvió delgado y sus ojos se apagaron, pero nunca se alejó del lugar. Una mañana, cuando el sol apenas asomaba, lo encontraron echado entre las dos tumbas. No respiraba, parecía dormido, con la cabeza apoyada, donde se tocaban las cruces de madera. El pueblo entero lo entendió sin palabras. Nadie lo enterró lejos, lo sepultaron con ellos, al pie del mezquite, como parte de la misma familia. Y así fue. El tiempo pasó, el mezquite siguió creciendo, y bajo su sombra descansan tres almas que nunca se separaron. Dos humanos y un perro que entendió el amor mejor que muchos hombres. A veces pienso que la lealtad no se mide en palabras, ni en regalos, ni en promesas rotas. Se mide en quedarse, aunque duela, aunque ya no haya nada que ganar. El mundo está lleno de gente que dice amar, pero que se marcha cuando llega el frío. Toby no habló nunca. Y sin embargo, amó más que muchos que presumen tener corazón. Y tú que escuchas esto, ¿a quién estás dejando solo? ¿A quién olvidaste por cansancio, por orgullo, por costumbre? Tal vez aún hay tiempo para volver, para cuidar, para quedarte. Porque la vida se acaba. Y cuando el polvo se asiente, lo único que quedará de ti no serán tus palabras, sino a quienes amaste de verdad. La Biblia lo dijo hace siglos, y no se equivoca. El justo cuida de la vida de su bestia, pero el corazón del impío es cruel. Proverbios 12:10. Recuerda eso, antes de apartar la mirada, porque a veces quien más enseña sobre amor y fidelidad camina en cuatro patas y no exige nada a cambio.